Shalom, horas madita sude. Selamat hari Minggu di Minggu ta Saudara Misericordias Domini. Ta bukama mulai par minggu ta parade marohata. Amin marende mahita. Hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi parbadia na tumapa langit dohot tanoon. Amin. Gok asin ni rohani Jehovah do tanoon, mari hite-hite hata ni Jehovah do menjadi akal langit, marulop-olop mahamu ale aka partigor mengasahon Jehovah, talup do marende akan na ujur maroha. Haleluya. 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 Martangyang mahita. Ale Tuhan debata para si roha na sumurung didokatam do ikon manaon hami jala mate rap do Tuhan Yesus Kristus. Asarap hami dohot ibana tu hasangapon. Sai parohai mahami, asa unduk hami tulomoni roham, jalahot hami di haporseon nature, asa toktong makirim di haheon dohot di hasangapon, sogot silehononmu tu aka na porsia diho. Amin. Hundulman. Maren dia mahita.
Tabekema sikan tipatik di minggu tasadarion. Imana tersurat di 5 Musa bidu 10 ayat 5. Ikon Jehovah debata munai tama ihuton muna jala marhabiaran tu ibana. Huhut mangaradoti akatonana jala temangihon soarana. Huhut marpangolion dohot marparsigantungan tu ibana. Atong rap mangidogogo maita sian Tuhan debata laho mangulahon patik nai. Ali Tuhan debata saya pargugoi mahami mangulahon nahobar tu patik mi. Amin. Tato poti madosata di joloni debata martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di banua gitjang. Hodo napatupahon hasesani dosa na dihami halak na dongolon marhite-hite anak haholongan ni roham. Saya asi maroham dihami akan namangarsakon dosa nami. Saya sahapi ma tubagasan rohanami hasesani dosa nami. Lehon matu hami tondim na badiai asa unang ganggu rohanami di asin ni roham. Alai asa hot rohanami marhapor seon lau manggotapon nasa dosa dohot rohapor dibion asa hupasat hami diri nami tuho gabe pelian na mangulu jalan na badia marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabegema hata baga-baga taringot tu hasasani dosa.
Munsat pe akadolok, jala humutal akarobean, alai anggo parasi ni rohaku nasetupa musat sianho, jala pada ni hadamiaku nasetupa humordit ni na jahubasi asiho, hasangapon ma di debata na digijang. Hundur memang. Marinde meta. Tabi kema hata ni debata tupuk ni hari minggon ima nanianet sian pesalmen bindu tolupulu mamuka mai sian ayat sada sahatro di ayat 10 tolu. Ende sian si Daud laho pasahaton bagasi tu debata. Pati bulok kumaho ale Jehovah. Aihodo mangenet au sian godung. Jaladang di palas ho rohani akamu suku mida au. Ale Jehovah debataku. Tuhodo au mangangguhi jadi di pamalum ho au. Ale Jehovah nunga di panakok ho tondiku sian banua toru. Nunga di pangolu ho au sian akana manuruki hinapbor. Puji ma Jehovah hamu ale akana niasianna. Jala endehon hamu ma baritani habadion nai. Ai tokindo panomboni rimasna, ai saleleng mangoludo yanggo asini rohana, botarinai sorang partangison, hape manogot nai masa parolop-polopon. Ale yanggo au nikudo, saleleng sonang au, dang tagamon humordit au saleleng lelengna. Hodo ale Jehovah, bagoting doloku sian denggan nibasam, di tabunihon hodo bohim, jalatar hartotong au. Tuhodo au jauh-jauh ali Jehovah. Jalatu Jehovah do au marhuraja. Tung ahama labam dimudarhi. Di hatutuhu tu godung. Tung tagabon ma pujion ni orbuk ho. Manang manjamitahon hasitongan mi. Saya tangayon ma ali Jehovah. Jala asiroham mida au. Saya homa si patrupak di au. Ali Jehovah. Nunga di hosing ho aduku gabe endeku. Nunga di tanggal ho horiku. Dungi di hosos hon hodo au tu au las ni roha. Asa pujion ni hamuleon tondiku ho. Dang mar pansadian. Say pujoku doho. Ali Jehovah. Debataku saleling-leling na. Ido saatna martuado akan atumangihon hatani debata. Jalan naong peopsa. Amin. Marinde meta. Lima
taha tindak kon ma ha porseot tai songon na hina tindak kon ni dongata saha porseaon di sandok portibion rap mahita mandok au porsea di dibata Jehovah yido ama pargugona suatu dosa na tumu palangit dotan au porsea di Yesus Kristus anak ni dibata Jehovah na sasadai imana di lubuh honi sengaria naga begabean sen toni parbagia adoran soal lubuhan ido tuhata na tumau na bernit di panguhumani selatus nama te terpajal di mana dia hopi narsilang na tua tu mana toru dung ditanam na mulak mangulu di hari patuluhon na mana itu surgo lalu hundur pisang di bata Jehovah amanai paguguna suatu dosa ini di simai bana pai mamula sogot tanah on mangumi akan mangulu dohot na mate al porsia di todi parbadia jala adon sadahudia na badia huria atau penakister akan na badia dohot biasa sani dosa dohot biakai na manduk mulak mengulus sogot daging halap na mate dohot yang nguluan na soras sudah amin hundur men.
Shalom. Horas madi hita sudena. Horas. Raja Hama piga-piga tikting di minggu ta sadarion. Guar ni minggu ta ima misericordias domini manang lapatana gok asini roha ni jauba do tanoon. Jala topik di minggu ta sadarion satia makaholongi dohot manghihuton Yesus. Mengasihi dan mengikut Yesus dengan setia. Nah, membuat jamita berita nauli tu hita di minggu sadarion ima amang pandita Eliezer Siregar. Persembahan hari ini Minggu 4 Mei dari jam 7.30, 10.30 dan 16.30 kita akan menyerahkan 2 amplop persembahan ke depan altar. 1 amplop untuk huria pembangunan kantor pusat atau sentralisasi dan 1 amplop khusus untuk diakonia sosial dan diakonia sosial atas meninggalnya Nyonya Rustiana Boru Sinaga yang telah meninggal beberapa waktu yang lalu. Edukasi, kesehatan, dan pelayanan medical check-up. Sesuai dengan hasil pertemuan dengan Rumah Sakit Mayapada Bandung, maka pelaksanaan edukasi kesehatan dan pelayanan medical check-up gratis akan dilaksanakan pada hari Jumat 9 Mei 2025 pukul 10 WIB di gereja dengan peserta seluruh lansia HKBP Bandung Reformanda. Dengan pesertanya untuk check up itu adalah lansia seluruh HKBP Bandung Reformanda. Dengan topik seminar atau edukasi kesehatan adalah kesehatan tulang dan syaraf. Seluruh jemaat khususnya lansia HKBP Bandung Reformanda diundang untuk mengikuti kegiatan tersebut. Ada surat dari kantor pusat beserta Paskah Raya akan dibacakan setelah warta jemaat. Konven Pendeta HKBP Distrik 18 Jabar Tengdi hari Senin 12 Mei 2025 bertempat di HKBP Resort Bandung Timur, Jalan Jakarta nomor 11, Bandung, akan dilaksanakan Konven Pendeta HKBP Distrik 18 Jabar Tengdi. Seluruh pelayanan full-timer akan mengikuti acara tersebut. Nomor 7 ada pemahaman Alkitab dalam rangka tahun reformasi HKBP. Pada hari Sabtu 17 Mei 2025 pukul 13 atau 1 siang bertempat di gereja HKBP Bandung Reformanda akan dilaksanakan pemahaman Alkitab dengan peserta para orang tua dari anak-anak sekolah minggu, orang tua dari remaja atau orang tua pelajar CD dan juga orang tua Naposo Bulung. Dengan pembicara Pendeta Jeffrey Mansormin dan moderator Sito Martan Sitanggang. Hal ini dilaksanakan untuk mengingatkan setiap orang tua terhadap janji yang telah diikrarkan dalam sakramen baptisan kudus di Kina Patoruhon Anak Kona di Tardidi. Diharapkan kehadiran seluruh orang tua, baik anak sekolah minggu, remaja, pelajar CD, serta Naposo untuk mengikuti seminar tersebut. Nomor 8, serah terima dohot panjakonon pendeta di HKBP Resort HKBP Burhan Sianturi di Resort Bumi Anggrek, Distrik 18 Bekasi. Pada hari Sabtu dan Minggu, tanggal 17 dan 18 Mei 2025, bertempat di HKBP Resort Bumi Anggrek, Bekasi akan dilaksanakan serah terima dan pangojakon Pendeta Burhan Sianturi sebagai pendeta resort di HKBP Resort Bumi Anggrek Distrik 19 Bekasi. Berita diakonia pada hari Minggu 11 Mei 2025 mulai pukul jam 8 pagi sampai jam 10 bertempat di konsistori gereja seksi diakonia sosial bekerja sama dengan PMI Kota Bandung melaksanakan program donor darah. Syarat untuk mengikuti donor darah dipastikan sehat dan cukup istirahat dan tidak makan obat-obatan. Dan setiap jemaat diharapkan berpartisipasi dalam
program diakonia melalui donor darah tersebut. Selanjutnya, pertangyangan sektor. Pada minggu ini ada 3 pertangyangan sektor. Satu, sektor Mabansel Tim, hari Jumat jam 18.00, bukan 18.30, 18.00, dengan tuan rumah keluarga Situa TP Sirait Boru Lubatobing dan M. Siahan Boru Sirait yang mengambil tempat di gereja Jalan Sumedang nomor 2. Untuk sektor Sarijadi jam 18.30 di keluarga Amang TL Tobing Boru Sipahutar dengan alamat Jalan Selaras Alam 5 nomor 5 Ciwaruga. Dan sektor Dago yang juga tanggal 9 Mei jam 18.00 di rumah keluarga R. Sipahutar Desi Intan Lestari beralamat di Komplek Grand Hill Blok D1 Jalan Dorset. Semuanya dilaksanakan pada hari Jumat tanggal 9 Mei 2025. Ucapan selamat ulang tahun. Pada hari ini ada 21 orang yang berulang tahun dari tanggal 28 April sampai pada hari ini. Jika ada yang hadir yang berulang tahun dari tanggal 28 April, tolong berdiri. Selamat Inang, ya berdiri, tolong berdiri dulu. Ya. Parado dan Jemaat HKBP Bandung Reformanda mengucapkan selamat ulang tahun kepada jemaat yang berulang tahun pada tanggal 28 April sampai 4 Mei. Firman Tuhan untuk yang berulang tahun tertulis dalam Roma 8 ayat 28. Kita tahu sekarang bahwa Allah turut bekerja dalam segala sesuatu untuk mendatangkan kebaikan bagi mereka yang mengasihi Dia, yaitu bagi mereka yang terpanggil sesuai dengan rencana Allah. Alai tabotodo salutna do manupa tunadenggan di akan nama kolong niroha di dibata akan najinauna sian tahina hian. Roma 8 ayat 28. Selamat ulang tahun Amang, Inang, dan juga jemaat yang tidak hadir pada hari ini. Silakan duduk. Berita keuangan berdasarkan penerimaan yang diterima oleh gereja kita dalam 1 minggu ini. Penerimaan untuk Huria sebesar 14.516.875, pembangunan 1.163.900.000, sentralisasi 8.909.725 rupiah, lain-lain 1.500.000 rupiah. Total semua penerimaannya 26.090.507 rupiah. Demikian penerimaan warsa jemaat tentang persembahan kita pada minggu yang lalu. Akan saya bacakan di sini surat dari HKBP Pusat. Kepada yang terhormat para pendeta resort dari utusan peserta Paskah Raya di tempat. Salam sejahtera. Sebagaimana pemberitahuan melalui surat yang disampaikan oleh Opwe Porus HKBP dengan nomor surat 192-L18-2-2025 tertanggal 24 Februari 2025, pemberitahuan dan dukungan Paskah Raya HKBP tahun 2025 di Tarutung yang akan diselenggarakan tanggal 10 sampai 11 Mei 2025. Maka melalui ini PPD Distrik 18 Jabar Tengdi diinformasikan bahwa peserta yang akan mengikuti kegiatan tersebut ada 14 orang yang mewakili distrik kita dari Distrik 18 Jabar Tengdi. Saya nggak usah sebutkan satu-satu, tapi dari Huria Resort kita yang mewakili ya Inang Sondang Butar-Butar Boru Siahan, Jemaat HKBP Bandung Reformanda, yaitu sebagai koordinator bidang ekonomi kreatif dan UMKM PPD Distrik 18 Jabar Tengdi. Dari resort kita 1 orang saja utusan, dengan ketentuan para peserta akan berangkat tanggal 8 Mei dengan memakai dana pribadi. Diharapkan nama-nama tersebut sesuai asal gereja
diwartakan pada hari Minggu tanggal 4 Mei 2025. Demikianlah kami sampaikan, semoga kegiatan ini berjalan dengan baik dan peserta dari HKBP Distrik 18 Jabar Tinggi bisa berkontribusi dalam kegiatan tersebut. Teriring salam, Bandung 28 April 2025, Pareses HKBP Distrik 18 Jabar Tinggi, Pendeta Nexon M. Simanjutak. Song Nima Jo Tik Ting Dihita di hari Mingguan, melihat. Dapini debata na sumurung sian saluhut na roha, ima na mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amen. Oras madihita saluhut na. Hatani debata turpuk jamita di mingguta sadarion, Minggu Misericordias Domini, himasian Evangelium Yohanes, Bidu 20 sada ayat 15 saha rodi ayat 10 sia. Hujahama songonon ma tersurat di sini. Asa dung mangan nasida diduk Yesus ma tu si Simon Petrus. Ale Simon anak ni si Jonas. Humolong doroham dia usia anak kaon. Jadi diduk ma tu ibana. Olo Tuhan diboto hodo holong ni rohakku diho. Jadi diduk Yesus ma tuibana parmahani ma anak ni biru-biruku. Dungi nin namusema padua halihon. Simon anak ni si Jonas. Holong doroham diau. Jadi diduk ma tuibana. Olo Tuhan diboto hodo holong ni rohak kudiho. Dungi di dokma tuibana. Parmahani ma akka biru-biruku. Dungi di dokma patulu halikot tuibana. Simon anak ni si Jonas. Holong doroham diau. Jadi marasak ma rohani si Petrus. Ala patulu halikot di dok tuibana. Holong doroham diau, jadi di dokma tuibana. Saluhutna ali Tuhan diboto hodo. Ditadda hodo holong ni rohakku diho. Dungi didok Yesus ma tuibana. Parmahani ma akka biru-biruku. Natutu situtudo na hudokot tuho. Adorang uposo do peho,
hodo makkoho sidirim. Lau manopot lomoni roham. Alai dung matua ho surdukonomuma tangammu. Jadi hohosan ni nalibamma ho jalatugi honon nama ho tu nasohi nalombohon ni roham. Alai marhite sian hatana oddeng di palubba duibana manang songod dia parmatena laho pasangapun debata. Jadi dung didok songoni nin nama maduk ibana ihutton ma'ahu. Ido sahatna. Hama kadungan pa 2 minggu honon ma dihita duk tasalpuhon parningotan tung tapestahon parningotan hama mati ni Tuhan ta Jesus doho tapat tapestahon hahihion doho hamonangon di Tuhan te. Itu tahe nga 2 minggu. Itu kan 2 minggu nong salpo dodangi. Sudah do hita madohoti pasca. Sudah yakin doa sudah do hita. Jala tahadit dakod do marhite-hite hamamate ni Tuhan ta do hahihionna bahwa ido ipola ni pelayanan ni Tuhan te. Ido puncak pelayanan ni Tuhan te. Laho menyelamatkan hita halak perdosa. Au sugari soro tuhate, au sugari somate, jala au sugari sohehi bana. Tu dia mahita. Tong do hita pardosa. Jala hamagoan ma si jalota. Alani do tung takas diajarhon manang dipudahon apostol Paulus di dok sono. Anggo sohehe Kristus sian namate, rumarma jamitanami, rumarma nang hapor siaw muna. Anggo so di pahehe Kristus magopo mahapor siaw muna jala tong dope hamu di bagasa dosa muna. Luar biasa te. Lapatan ni hamamate doho hahihiyon di tuhate. Paluahuk kita jala gabe dang jol masih pardosa hita. Alai mulo sohehe Kristusi hita gabe aha. Halak tise, halak si pardosa jabbar ta'aha hamatian saliling nililing na. Alay mo lo ganup taon tapes tahun hamonangon di Tuhate. Sugari di suku kita narotu per minggu nanon. Aha madampak na. Aha mapakrohon na di bagasang uluta. Dung ganup taon say tahalatson hahihiyon ni Tuhate. Adong do dampak na. Lam tugu do haporsyaw tatutuhatay. Lampos do rohat tamar debata hot tuhatay. Lam tabado akka ulaw na ding gataulahon. Buharo hita di keluarga lam hot do marsihaholongan. Hey do pakurhon na kan. Unang saya tapes tahun ganuk tahun. Hanggo sorong do lapatan na. Malapatan ni tapes tahun. Molo nang dangadong sinatagwari na kita rida di bagasan nguluta. Jala bahkan tumoru siya ni. Takpola marisuang umadok ko nate. Marisuang nay. Pagkalasunod tay. Hapi pinangido ni Tuhan tadiya. Molo ganup tahun. Semakin dewasa kita dalam iman. Semakin mampu kita untuk menghadapi segala tantangan. Lam tugu haporsyota. Dan semakin banyak kita untuk berbuat yang lebih baik dalam kehidupan ini. Molodang dui hamu kadungan. Aduh lapatan na. Hal na biasa-biasa namanya. Ya ujung na dangadong lapatan na. Wah sajuk pangsong ni. Kenapa tidak ada dampaknya dalam kehidupan kita? Wah sahulah kasomala sabing tapes tahun hahihiun. Doh hamu nangon di Tuhate. Tay nama sian guarne minggutta sadarion. Di guare minggutta nakin miseri cordias domini. Ibu tamu udah lapatannya. Miseri cordias lapatanna guk
asini rohani debata. Misericordias Domini. Gok asini rohani debatado portibio. Misericordias, gok asini roha, Domini debata. Gok asini rohani debatado portibio. Buasa tang tarida pakorhon ni hahihion ni tuhate di bagasang nguluta. Hala, dililiani akan di portibio kita. Dililiani akan artane di portibio kita. Ujung na narung perubahan di bagasan perdalanan ni nguluta. HP guarni minggut tamadok gok asini rohani debata. Dipakilala hokodo balgani asini rohani debata. Marhite hamamate nai doho hahihion nai. Engkau diberikan kesempatan untuk memperoleh kehidupan yang kekal. Hal yang digugum do gabe dapotak ko dihangulu si saliling dilenda. Holan ya hadi. Holan ala asi ni roha. Ala ni ido misericordias nama lapatan gok asini rohani debatado portibio. No ay nga sugari di suku kita. Di perdalanan ninggulum terlumubi mahamaka lansiaw kita na lansiaw nati. Boy de guaram munuay nga ka asini rohani debata. Na di paluan na di pa itu ho. Atau kita yang hadir di sini dapatkah kamu memberitahukan bahwa kehidupanmu penuh dengan kasih karunia Tuhan? Puido, gudang do di jaloho asini roha di debata. Alay tabereng manom bohado asini roha molo di doko gudang asini roha ni debata. Tabereng siat trupuk sadarun siat hata ni debata. Balgani asi gok asini roha ni debata di portibion ima. Dakyamuba asini rohani tuhattay. Dakyamuba. Jujud hadiriota patupa akan nasusuman. Jujud. Alay mulo di bahed do hukum di portibion. Siapa yang salah terus dihukum. Mulo di batu-batu hattay. Salah ho pitor diuhupo. Mangulud pe honway. Hadirion di jolma jujud muba-uba. Terlumuwi ma moloro aka ancaman. Dakok haporsiyaw na. Dang hot pangihutonon na dito hati. Jalabereng siyang pangalahon ni si Petrus ati. Wala didok kun mana ay sama termasuk dohot sisian dito hati. Hari takut tu hati. Mabiri mana di takut. Hadaung takut tadi. Disangkal. Mula songon ido pangalahot tada patut dunia kita. Pitor takupun niaka. Jolmo molo dung do takas ta doho do au sisian ni nati nakuk minin na tuhita. Halay turpuk jami ta sadarion patuduhon. Nang pesongoni pangalahon ni si Simon Petrus. Totong do ibana dihaholong itu hatte. Holong ni rohan itu hatta tabering disot. Au sugari hitara. Adong halak mabahen akan nasogoroha tuhita mabahen na akan nasusumat tuhita. Manang sa di hari las olo biya pajupang dohotto. Apa itu hati di bagasa terpuk tahun rak marhua rak mangan olo do peho mangan rap doho nama baikan naso subat tu ho horo doho ina pada utado derita alai Jesus dison ngasong oni pamorsoon ni si Petrus tu ibana alai olo do pe rap mangan ima kondisi na sederhana tak buat hati na padua hon balgani asini rohani debata go asini rohani debata bahwa olo tuhatai patureho padenggat to persauran namuse memulihkan kembali persaudaraan atau hubungan yang baik. Molo sahat sampai tulu hali tuhatai Yesus manukun si Petrus holong doroham diau do lapatan ni. Pere kita mah sampai tulu hali dang nalau pailahun si Petrus ibana. Alayahado parjulo lahu manugu-nugu si Simon Petrus do nakita ala nong sega parsaurat di bahen dosai ala ni ditugu-tugu tuhatta ma holong doroham diaw dang nalau pailahon tuhatta disi alay neng paulakon hadirion ni si Simon Petrus tu kondisi na sa sitong na asa ditadda dingga basa ni debata. Dang naneng mabaloson
sesuatu akan sosuman Yesus tu si Simon Petrus. Dang neneng madabuhon ibana. Halai lahu mabuat. Lahu mengangkat siana tindakan nanda sosumani tuakka pangalahu na sosuman. Imana parjulu. Napadua hon hamak kadungan molo olo tuhatai pature paulakun memulihkan hubungan yang baik kembali ima asa mucat kita, asa kembali, asa keluar kita sejorgong ni hadosauni. Lahom madalani akadalan na tahu lomo ni rohani dia bata. Ombata bering. Kasih Tuhan itu dia pulihkan kembali hubungan yang baik. Nampe songoni pangalahon ni si Simon Petrus, tetapi dia memulihkan hubungan yang baik. Au sugari sosongoni itu hita di bain, ait mangudu dope hita, alai bering ma, ala ni hapor siautai, aku ni hapor siautai, Tuhan tetap memulihkan kembali hubungan kita yang baik dengan dia. Iman apa duahon, napa toluhon, gok asini roha, balgani asini roha ni debatatu hita ima, holo dope Tuhan tai, palasuk kita mangulu. Olo de pitu hatte maluasuk kita mangulu. Molo di luas tu hatta ho mangulu satu naing ahadu lapatanna. Asat tormamora doho. Iya, untuk dapat menikmati kehidupan ini. Tetapi bukan itu. Jika Tuhan memberikan kesempatan kepada kamu hidup, itu adalah kesempatan buat kita untuk bertobat. Lahu paling gatto panguluota. Ubay na tadok. Ngulut tasin waingon, terlumubi mahamu dongak kulan sia, hidup kita ini adalah hidup belas kasihan. Holan asini roha doon nin tanakin. Molo ditikki para sia noon, ahado lapatan ni, padenggap parngulumu, pahot hapor siyamu, patogu hapor siyamu, tutu hati. Unang besi sulut kita kana na jorbu na jului. Halai, tetapi kita harus berbuat yang lebih baik. Tiki sinuaing do kesempatan sekarang ini, hidup kita sekarang ini, itulah hidup anugerah Tuhan. Ngolu asini roha tiki parasian donuai. Sahat rodi dia tiki parasian ni. Sahat rodi dia tongak kulanan sieson. Sampai kapan? Sahat di ujung ni ngoluta. Salpi tangan dong tiki parasian. Jangan harapkan ada lagi belas kasihan kalau kedatangan Tuhan yang kedua kalinya. Nama tiki paruhuman. Ingoti. Ini kesempatan yang baik. Waktu ini adalah kesempatan yang baik. Jangan dikira naposo bulung bahwa akan tua-tua do ko perjuli sia kami. Belum tentu. Gurang do akan naposo tahelau tor perjuli sia kita. Gurang. Oleh karena itu dituntut dari kita supaya kesempatan yang baik ini tiki parasiano tapake lako manada asini roha do holong ni roha ni debatan. Alani mahamak kadungan molo mangolu hitan waing di ngolu asini roha boha di sukum mahita di baik kodo ngolu mon gabi ngolu na mar minisere cordias domini dipakai hodo ngulumon lahu manada dengka basa doh asini rohani debata alani topik ni minggutta sadarion mengajak kita mangarahuk kita ahma pakema ulahom mangulumos sinuaingot ditikke parasianon satia mangihuton dohot makkaholongi tuhatte hodo topik ni minggutta hati dangi situ nabi nama jahat titing nake hidup kita ini topik ni mingguta satia makaholongi dohot mangihutot Yesus. Bahado na tuan nami satia doh mangihutot Yesus na saliling naon. Satia doh makaholongi Yesus. Atau anak muda di sini dalam kehidupanmu yang masih muda ini, apakah kamu pakai kesempatan ini untuk setia mengasihi Tuhan dan mengikuti Tuhan? Tabiring mesin waringonati. Gurang niya kahala be alang dabo na pinarsita ni rohana pitor kanggu hapursion na ditinggal hutu hate. Alani hamba kadungan
Ahadu pinangido di hata ni duata. Molo ngulu tangolu namar ministeri cordias domini. Jala patuduhon hasatiota mangihutto doho makaholong itu hatai. Aha masula honota. Siya trupuk jabita sadarion. Dituntut siya kita supaya kita setia gabi parmahan na burjuroha. Setia menjadi gembala yang baik. Hai sudah nagabi penggembala yang baik. Wala padita do, wala perhalado do. Buhado akan atoras. Parmahado na sila. Parmahado hamwa kamang do tama kainang di tonga-tonga di bagasta. Tapi enak man non, ai do nain. Apakah kita benar-benar orang yang setia menjadi gembala yang baik? Tuhan Yesus madok tu si Simon Petrus padohanna parmahanima akka biru-biru. Parmahanima akka biru-biru. Ahadun akka biru-biru. Hola anak kotairo, dalam pekerjaanmu, apakah kamu di sana sebagai gembala yang baik? Di tengah-tengah di keluarga, di tengah-tengah di persahutahun atau tetangga, apakah kamu menjadi gembala yang baik? Tentu asabui gabi parmahan na burjuroha, melototo kita menjaga diri, menjadi teladan. Padengkan pangalahota, padau dirita sian akadosa dohot elaila ni portibio. Hai buhado teheb, sahala pimpinan menjadi gembala yang baik. Tapi perkorupsi ati. Buhado gabi parmahan, gabi panakko. Buhado parmahan gabi perbeda. Ya, itu mustahil. Gabi parmahan ibana gabi tiruan dalam segala hal. Gabi parmahan molototong hita mangihutton songon hata ni Tuhan Yesus tu si Simon Petrus di hata na parpudi. Ihutton ma'ahu, teladanilah aku. Kata teladani itu hati, kata tiru itu hati. Maniru tu hati adalah mau berkorban. Ready duh berkorban. Ready duh berkorban. Ready duh sumeahun hosam. Demi kebaikan orang lain. Imada parjolo nanay sulahonot taham makadungan. Siulahonot ta napaduakon. Apa yang harus kita lakukan? Setia mananga hape namasa, mananga hape naro di perdalanan ni nguluta. Apapun yang terjadi, hidupan na didok topik ni minggu tahun, setia mangihutot doho makahulongi. Apa artinya itu? Setia. Setia berarti dapat dipercaya. Tidak gampang diombang-ambingkan. Songon halak si huto Yesus hita para si rohai. Pasti salelek kita mengulu di portibion ragam akahasusaan. Ragam situasi na nang mabuak kita tu hamaguan. Ale tengok ma di situasi na songonipe hok doa sini rohani debata. Molo hok doa sini rohani debata di situasi na songoni setia du hita. Sahor dia kita setia. Sahor dia kita setia. Gudang do naung tapadat tutu hati. Gudang do. Dileo huriat do hita kesempatan lahu marpadat tutu hati. Ingot. Marpadat do hotiki makatidak kun hapur siaun. Ada janjimu di sana? Ada. Apa janji kita? Setia untuk membaca dan menghidupi firman Tuhan dan melaksanakan firman Tuhan. Merpada dohita, tika membuat dana tu padidion dabadia. Tangi dah ya, adung dupa data. Ini orang-orang tua. Ada janjimu kepada Tuhan? Apa janjimu kepada Tuhan? Manugunugu dak dana ko nasa gabe hobbar tulomo ni rohani debata. Mabuan na sida tu gereja, alay buhado di patubahodo itorus. Lao majalo pasu-pasu perbagason. Makanya orang tepat do mulu alay ka dipakai huriate partupulun. Tetapi dalam teologi yang HKBP bukan partupulun alay perjanjian
persaripion, perpadanan persaripion. Sebelum menikah dilakukan dulu perjanjian, perpadanan pernikahan. Wasai ko marpadan. Dan antara ni si bawa doho si boru-boru ina marpadan hamak kadungan. Isi na mangalehon pardonga saripion ni. Isi na mangalehon ni. Isi na merencanakan ni. Makanya salah sering kita beranggapan bahwa perjanjian itu adalah antara si laki-laki dengan si perempuan. Karena dia anggap bahwa perkawinan itu adalah rencananya, rencana mereka berdua. Tetapi harus kita lihat, sebelum engkau merencanakan itu, Tuhan sudah lebih duluan merencanakan. Yang guna nani rencana homihiado di patubaho, edang jadi be. Edak kuhian ni neng botu ninat amata da, adong donasing. Alai Tuhan merencanakan yang lain. Di dalam perjanjian pernikahan itu apa janji? Adong do janji. Naik kon masih haholongan, itu janji pertama. Janji kepada siapa? Janji kepada antara mereka berdua? Bukan. Naso jadi sirang, dapat dua. Jadi, naso jadi sirang, naso ia so sinirang ni hamatean. Janji kepada siapa? Janji kepada siapa? Janji kepada Tuhan. Napatuluhon, janji nasida padata, tikir lahum mardonga saripei, ikon hot hita, satia hita, lahum mangihuton gabi ruas ni hurian na burju. Lihat, kalau di sipi ating, apa haru itu tuh? Pada te itu tuh hati, kalau di bereng majolo siap pardonga saripei, gudang nai nasirang. Mudah-mudahan masih akka ruas murian namar minggon. Dalam molo di patu bahoi. Mulai sadarion. Pasomai. Jangan pikirkan lagi. Kiki majalo tohonan. Kami akan majalo tohonan. Arung do padatta amang. Arung do padatta tutu hatay. Buah hataulah hode. Padahal mutu tuhatai ima ikom marmahan ya karuas, madapot tonak karuas, madugunogu ruas. Taulah hudbe manang tabahe dua kealasan-alasan yang luar biasa. Jalan kolan di gereja kita marpadan, dipakai tuhatai marpadan. Alai akka pejabat, songon halak Kristen di mana? Marpadan dodo tuhatai. Ada janjinya, ada sumpahnya. Naso jadi membuat akar arta di negara on. Habis di patupa, siap malu-malu na di pabahin. Amo kadungan, hima padata. Turpukta sadariyaw madokon satia makaholongi dohot mangihuton Yesus. Hape au sugari sutaulahu ni tao si padate. Oputa madokonaha. Purani oputa madokonaha dekke ni sabulan tutonggina tutabona. Dan kita dekke ni sabulan tutonggina tutabona manangise sio sepadan turipurna tumagona. Nenam oyang kita yang dulu itu luar biasa. Supaya tetap setia dalam janji. Siapa yang mengingkar janji, ribur, mago, mati, hilang. Pero kamu akan mangosepadan. Mangosepadan di parsaripion. Mago do, sursardo, hancur. Alani ini, ahado dipangido di batasya kita. Agar kita tetap songot terpukta sadarion. Setia, sampai kapan? Saat rodia kita setia. Saat rodia digan. Pakai hodoi, setialah engkau. Una kola moto ibe kamu nade. Taruh lapatan ni moto di bawah ini, tetapi tidak nampak dalam kehidupan. Tidak ada artinya. Molo totong doho marsogoni roha tu nama bahek ko songona sogor ham na tikyak kana salpui. Ingat,
bahwa janji firman Tuhan ini tidak kamu pakai dan dihaholongi ho salpuho na kapangalahona na sotore songo Yesus i radeho berkorban, jangan lagi ingat-ingat itu. Manangise sio sepadat turi purna tumagona adong do upasi jalota molo satia hita mangihutot tuhate molo satia hita makaholongi tuhate ada upah kita adong do pata Wasa dagu mengalusia. Adong dopata. Apa upahmu? Jika kamu dalam kehidupan ini setia mengikuti Tuhan sampai akhir hidupmu. Apa yang kamu terima? Apa yang kita terima? Lihat. Sai burjumaho, satia maho, rasira samate, dungi leho nokku matuho, tupal. Murado bantukon. Apa yang mengatakan? Halai ido julahoko jala ido ditujuho majalo tupal hangoluan di bagasan perdalanan ningolum. Halani setia mahu mangihut tuhate setia mahu una kolam motto bain setia alai hidupi. Halani molo so setia hita pereng ma molo so satia hita, molo so burju hita makaholongi dohop mangihutot tuhate. Dag satia hita di padan naung tapadat tuhate. Dada tupal hangoluat jalota. Itu teh. Tupal hangoluat jalota molo so sepada kita bukan. Halai jalota maha uhum. Hamagoan. Hamatean. Haripuron. Imasi jalota. Ripur. Hilang. Masih jalota, alani dak tahalomo ni. Tetapi kita menginginkan, kalau firman Tuhan mengatakan setia engkau mengasihi Tuhan, setia engkau mengikuti Tuhan, maka upahmu adalah mahkota kehidupan. Isa mangalian non, mahkota kehidupan ini. Isa mangalian ni, pejabat do, alani hutto may mana, haholongi may mana, alani Tuhat tamadok tuhita satia ma hita makoholongi doho mangihutton ibana ay balgado upa si jalota ima tupal hanguluan di bagasa tupal hanguluan ni jalota lasne roha ulupulup dohot hasonangan. Amin martangia mahita mauliate madihoa di Tuhan ngahubigi hami hatam paingotok kami asa totok kami di bagasan ngulu namion mar misericordias domini manada balgani asi dohot holong ni roham hatarida ni balgani asi ni roham Tuhan ima totong hami dihaholongi ho dang dingoto Tuhan akadu sa doho pangalausion nami alai dipulihkan ho muse hubungan baik dohoto songon pabahenamu tu si Petrusia di Tuhan. Dan saya dijujur ho tutu Tuhan akka pangalausion nami. Alai disalpuhok kowe. Alai dilehokoma. Tugas do tanggung jawab Tuhami. Dihapur sei hodo hami ali Tuhan ala nibalgani asini roham. Gabe parmahan na burjuroha sogokwe. Ala ni pargugui mahami. Alai dipangido hodo siak kami Tuhan. Hataridaan ni haburjuon nami. Maka holongi ho. Mangihutton ho. Ima. Olo-olo hami gabe parmahan na dengar rohan na maniruho. Jala satia hami di bagasang nguluon. Sahak ro di ujung ni ngulu nami. Balgado upa si jalon nami. Ima hanguluan si saliling nilileng na. Partupal honom mu Tuhan Tuhami. Hasonangan hanguluan. Las ni roha dohot ulupulup. Mauliate madiho Tuhan. Piduje magwarmu. Marihiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Mari demahita laus tapasaha ma peliata. Tuhan, nasa nalingin
Saat mapilet tutuhatay martang yang mahita. Ali di bata amanami na di banua gijang hodo haroroan ni saluhut silehol-lehol na denggan doho nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat hami ma siyan na nilehom mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hutsus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa huparhasya kami pilihanon. Pati bulhon harajaumu di tonga-tonga ni huriyam doho di Portibion. Buhay marohanami marhite-hite tordim, asalam hutada hami godang ni selehol-lehom mitu hami, asalam girgir hami mardok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Amanami na di banua gijang say pinarbadia magwarmu, say Roma harajaumu, say saut malomo ni roham di banua tongaon, sogon na di banua gijang, lehom matuhami sadarion hanguluan siapari, se sama dosa nami, songo panesa nami di dosa nidongan namardo satu hami, una kami tugihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Sa
mulak mahamudi bagasan dame jalo hamuma pasu-pasu sia tuhatta. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho. Di sodakot Tuhan debatama buhina tuho jala asima rohana marnidaho. Di dopakkon Tuhan debatama buhina tuho jala di pasaorhon ma damena tutodim. Amin. Horas madihita saluhutna. Doctor